Moj zadnji gost kaže da je za njega svaki dan Uskrs. Od kada je izašao iz pakla droge, pretrčao je više od 300 maratona. On je Tadeo Pačak. Imam 54 godine, u 55. sam kao beba prebolio sam dječju paralizu od 6 mjeseci i ostao sam 80% invalid u ruku i nogu. Zbog toga sam bio jako dosta iskompleksiran. Od 13. godine do 19. godine bio sam na hašišu, na travi, duo sam. U 19. godini prvi puta sam se ufiksao. U 18. godini prvi put sam se ufiksao okicao sirovim opijom, da bi u 19. prvi put heroin. I do svoje do 25. godine bio sam skroz na heroinu. 90. sam počeo trčati i vrat me zatekao. Onda sam do 93. trčao tako, natjecao se. 94. htio sam nešto, 750 godina je bilo grada Broda. Htio sam nešto napraviti za svoj grad, ne da se iskupim, nego jedno kao bivši ovisnik da otrčim jednu trku, svoj prvi ultramaraton Brod, Gradiška Brod, za Brod bez droge i alkohola. I to se mojim brođanima svidjelo, cijeli Brod me dočekao, dobio sam i nagradu počasnog građanina Broda s plaketom. Na CNN-u sam bio, došao je gospodin Igor Mirković i prije me je snimao i sa novinarkom iz New Yorka. On se ni nadao šta će biti, ali čovjek snuje, Bog određuje. Tako da u Atlanti je to bilo 95. od 16.000 reportaža, svih CNN što je snimao do tada, pobjedila je baš upravo moja reportaža. Na mojem to prvom maratonu, prije 4.4. koji sam trčao, jedna djevojčica je trčala sa mnom i zadnji 5 kilometara, gdje me cijeli Brod moj dočekao. I ona me svaki puta dočekivala na tim mojim trkama. U svih tih priznanja koje sam dobio od generala i sportski i vojni priznanja, najveće priznanje od Boga dragog moja Monika i moji prekrasni 4 djece koje mi izrodio. Najsretniji sam čovjek u svemiru. I nema dana, za mene svaki dan Uskrs. Molim vas, pozdravite velikim pljeskom mog zadnjeg gosta. Tade, dobrodošli. Hvala vam što ste dio naše emisije. Evo, iskreno, kad smo gledali one priloge, onaj dio na početku priloga, kad se vidi vaša obitelj, jer imaju ljudi asocijaciju na one stare serije, Ne daj se Floki, Smogovca i tako nešto? Jer je to bila prva asocijacija kad sam vas ja vidio. Pa ima, pa svi nam govore, svi nam kažu da smo identični njima. Ultramaraton koji ste spomenuli, on je bio točno na uskršnji ponedjeljak prije 20 godina. Kakve su bile reakcije u Brodu? Jednostavno nisam se htio iskupiti. To je bilo 94. godina, rat je stao u Brodu. Iako je bilo je dosta okupiranih područja oko Broda gdje sam ja obilježio jednu epohu poslije drugim trkama. Zanima me da čisto nekako bolje respektiramo sve što danas imate i sve što ste danas postigli u svom životu. Dakle, vi ste, rekli ste u prilogu, još kao tinejdžer bili ovisni o drogama, u 20-ima ste došli na takozvane teške droge. Koji je to bio trenutak kada ste shvatili da ste udarili u dno i da trebate promjenu? Jednostavno, počeo sam se gubiti. 2 puta sam bio u dr. Mladen Stojanović, danas u bolnici Milosrdnice. Više to je bilo bježanje od policije sve. Došao sam do gram i po dnevno morao sam uzeti heroina. A to nije kikiriki, to je 10 do 15 normalnih šuteva. Nisam se mogao fiksati u lijevu nogu, u ruku, nego sam morao drugima da me, ako nije brat stari koji je bio ovisnik isto, nije mogao ufiksati, morao sam, znači da me neko ufiksa, morao sam podijeliti šut.
U kakvom ste bili psihičkom stanju tada? U nikakvom. Jednostavno, skroz bedara. Dva put sam doživio, kako sam u svojoj knjizi prvoj napisao, overdozu. Prvi sam doživio u bolnici. Mislim, i onda ste dio spasa našli zapravo u trčanju. Jednostavno, to nije više bio krik. To nije molitva, nego bio je krik iz očaja. Boga sam poznao negdje u nekoj drugoj dimenziji. Prošao sam negdje u Bibliji jednu rečenicu Salomonovu gdje kaže: sine moj, daj mi srce svoje. Ja sam htio s Bogom manipulirati. Htio sam sjediti na dvije stolice, na dvije fotelje. A to kod Boga nije išlo. I morao sam pasti u prašinu, kao Mojsije, u pustinji. I kad sam pao, rekao sam: Bože, pomozi mi. Osjetio sam tih 15-20 sekundi i strah i neku čudan osjećaj miline, čudan taj feeling. I u sebi sam, u svojoj glavi sam osjetio, čuo riječi: ne boj se, ja ću biti uz tebi. Od tada što god sam uhvatio, Bog je blagoslovio. Za 3 mjeseca ostavio sam ne samo heroin, ostavio sam sve. Cigarete, alkohol, pilseve, tablete, sve sam i bio drugi čovjek. Koliko vam je u oporavku zapravo pomoglo trčanje? Pa dosta. Znate šta, čovjek koji nije aktivan, on je radioaktivan. Jednostavno te toksine, te otrove, želio bi svakome da se bavi bilo kakvim sportom. Ne morate trčanjem, ali ono što vam ide, kroz znoj, sve izađe, sve negativnosti. Ja kad mi dođe 15 do 19, obučem svoju trenerku, gdje samo ja objasnim da ne ženi djeci, ne zaudara. Obučem je i za sat vremena ja dođem drugi čovjek. Drugi čovjek. Vaša ljubav prema trčanju je očigledna, ali zapravo vam je trčanje nekako i dovelo ljubav u život. Na trčanju smo se upoznali i na trčanju smo se i oženili. Na 25. jubilarnom... Dakle, vaša supruga je ona mala djevojčica koja je trčala za vama. Da. Kako dokazujući da žene doista trče za muškarcima. Vrlo doslovno. Lijep sam ko Šrek. U to ne sumnjam. Ali vi, s obzirom da ona tada bila maloljetna, se baš niste dali uloviti na samome početku, u prvih nekoliko godina. Znate šta, u Brodu ima preko 300 obitelji opačaka, a tad nisam imao telefon. I ona je svim silama se trudila da dođe do mog broja, do mene, ali kako nije, onda me dočekivala na svaku trku. I 97. negdje na početku sam dobio od visoko pokroviteljstva od predsjednika pokojnog doktora Franje Tuđmana. I bio sam na Radio Brodu, rekao sam te dionice koje ću otrčati, koje sam otrčao za 109 sati i silazim niz stepenice na Radio Brodu, otvoram vrata kad neka djevojka kaže: Tadi, jel mogu ja s tobom ići 20 km? Ti zadnju dionicu. Kaže: pa pile moje, pa to nije to 5 km, to je 20. Ali kaže: imamo mjesec dana, više od mjesec dana, mogu ja s tobom, nema problema. I onda kad sam vidio šta je, da ima sve moje izreske iz novina i ono da me voli, ajde, pitam ja: Pile, koliko imaš godina? Kaže: sad će mi, to je bilo negdje početkom 5. mjeseca, a ona je 27.6. rođena. Kaže: za mjesec i pol dana će imati 18 godina. Odmah sam joj i Božić, i Uskrs, i Novu godinu čestitao. I rekao da se javi kasnije. 2 godine smo hodali. Evo, Monika je danas s nama. Monika, vi ste doista ganjali svog muškarca i na kraju ga lovili. Isplati se trud. Isplati se. Koliko ste kilometara morali pretrčati? Tu zadnju dionicu 21 kilometar, znači je bilo, ali dosta u treningu još. I mnoge žene sanjaju o klasičnom vjenčanju, bijeloj vjenčanici, visokim petama, cvijeću i svim tome. Vi ste imali dosta specifično vjenčanje 2000. Jesmo, znači on je trčao taj ultramaraton od Zagreba do Čazme. A ja sam ga pratila na biciklu i davala mu okrepu. A to se u vjenčanici ne može napraviti, a ni u dijelu trča, tako da je ovo bilo jedino ono što je
bila praktična roba u I kojoj onda smo ste se taj trčali. dan oženili? Poslije trke smo otišli u vječnicu i vjenčali se kod matičarke. Jeste roditelji brže od tate? Pa na kratkim dionicama jesam, a dužim je tata. A kad misliš da ćeš ga uspjeti prestići? I na dužim dionicama. Da li ti maštaš da ćeš biti maratonka? Da. Da? Imamo i mlađu sestru. Prekrasne kose. Pozdrav i tebi. I ti trčiš sa tatom? Da. Da? I kad misliš da ćeš ga ti dostići? Kad bude velika. Samo bih htio reći, mala je prekoče, prije 2 dana je bila u Zagrebu na mladosti, pobjedila na 300 metara. Pa vidjeli smo one medalje, dio medalja je vaših, dio je već i njihovih, Da. jer osvajaju već prva mjesta u brojnim disciplinama. Vi ste rekli da vama znači da oni imaju, da zdravo žive, da se bave nečime, ali čime će se baviti, to ovisi o njima. Je. Hvala vam, Tadej, što ste bili moj gost. Želim vam puno sreće u svim dionicama u vašem životu. Hvala i mojim ranim gostima, i malim i velikima. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste nas pratili. Nadam se da su vas moji današnji gosti inspirirali da i vi se izdignete iz svih izazova koje imate u svom životu, da se dignete s kauča i napravite sve što možete napraviti, da ne tražite izgovore zašto nešto ne napravite, nego rješenja kako to napraviti. Oni su stvarno sjajni primjeri za to. Hvala vam što ste nas pratili, pratite nas i dalje.